48 ghonta. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha takhuk song, chakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, chakuri sorlainani. Hambai. Teibo hambai kotor ma rio, tei ma khulumbo bubagrano. Bubagrani maya, tei bubagrani tongmung. Chini borokni bagwi aswk tei bo samung khai tongmani bagwi tini oro 15 family ni 40 voter chwng bai. Ha? 44 voter chwng bai, kwbangma BJP, CPM, IPFT yakarwi Tipra Mothano khaichinai. Chini ha nokphang bai chwng tongsinai hinwi khaima bagwi ani khajani takhuk songno ang kha bai khuk bai lamsogo phaidi. Norok bai chwng bai thansa khlaino chwng chini o hano rokha khaiyano chini constitution solution no chwng tikhlainani bagwi jotono phan nango, jotono chwng thansa kok baksa kha baksa wngnani aboni bagwi norokno belai belai khe hambai ma rio. Norok bubagrani ringmani no khnaui, bubagrani khorang khnaui tini chwng bai baksa oro samung hambai. Borok gagi tongo, mane, secretary, ang bo Maharaja je thangjani marino nuhurwi, o thangjani abono hamjakgwi ang tini o Tipra Mothani panda kola. Nini sinimung wngkha takhuk? Ani mung wngkha Sanat. Tam bisini? Ani o Santinagar. Santinagar. Abo GP da naki BC? Gram Panchayat. Oh, oh. Hinkhe obo hinkhe tinini je program khaimani area? Hambai.